chatnara egi punsi se thang pham khanda egi khong thang se punsi gi aroi ba hai doi re ngasidi oiri ba fibam se ngasidi egi tadraba nangbu punsigi mahau sukhandraba aise karamna hingluge amuktang taklamu soikhiba thodok oikhiba kayana phongdok pasung am haude matam dudai di adubu punsigi loiram dai mi ku pasida hairam ge na famda echil se penna nung shikhinang bu taseng la thamoina pamja khinang bu thawai ni khanna soi khiba su leite na famda na lang khiba su leita na famda ena nung siruba nang bu eral ni khan lage warak pangamra punsi se egi lai bakta tam lambani khan lage tam lambani khan lage